Mbuyomu tinayenda atsogoleri ambiri odzitenga ngati milungu, koma anatha ngati makatani. Adolf Hitler ndi Benito Mussolini ankafuna kulamulira dziko lapansi, koma anatha momvetsa chisoni. Mobutu Sese Seko anali mwini wake wa DRC, analamulira zaka 25. 1997 anathamangisidwa, anafera kunja ndi kuyikidwanso komweko. Ku Cambodia kunali dictator amene anapha mamiliyoni. 1978 anatokosa mavunkhomora pamene anayamba ndi Vietnam. Mavete anakwiya kumpitira konko kumuthibula mpaka kuchotsa mpando. Ngakhale America inayesera kumuthandiza ndi ndalama komanso zida za nkhondo, sizinaphule kanthu. Pol Pot ndi gulu lake anagonjetsedwa ndi Mavete, anathawira ku Chile kumene amakhala zaka zoposa 17. Mkulu ameneyu anafera ku Chile komweko ndi kuyikidwa ngati galu 1998. Nicolae Ceausescu anali dictator wa ku Romania. Kungoyambira mamidia, makhoti komanso polisi zinali m'manja mwake. Anamanga anthu ndi kupha ena ambirimbiri pa zifukwa za ndale. 1989 anthu anatopa naye ndi kuyamba mademo. Ngakhale asilikali anayesera kuombera anthu, koma sizinaphule kanthu. Zionetsero zinakula ndi kusanduka revolution. Ataona kuti zavuta, mkulu ameneyu anayesera kuthawa, koma asilikali anamugwira ndi kumusekera ku ndende. Iyeyu pamodzi ndi mkazi wake anazengedwa mlandu wa genocide. Pa zaka 22 zimene analamulira amapha anthu mu njira zosiyanasiyana. Pomaliza pa mlandu umenewu anawagamula kuti aphedwe. Ananyongedwa pa tsiku la Christmas 25 December 1989. Tikamaphunzira nkhani ya Mussolini, Adolf Hitler, Pol Pot komanso Nicolae Ceausescu ndi tanthauzo la mphamvu kwambiri, tizikhala osamala. Udindo ungakule bwanji, mphamvu zingachuke motani, anthu atakutama motani, koma pali tsiku limodzi zimatha. 1940 Adolf Hitler ankalamulira pafupifupi Europe yonse, koma 1945 anadzipha yekha zinthu zitavuta. 1937 Benito Mussolini amalamulira Eritrea, Ethiopia komanso Somalia ndi madera ena ambiri a ku Europe. 1945 anaphedwa ngati galu. Kuyambira 1975 Pol Pot anali katswiri wa ku Cambodia, anapha anthu mamiliyoni ndi mamiliyoni. Koma 1998 anafera m'Chile, amakhala ku Chile ndithu ameneyu kuyambira 1980 kudzafika 1997 ali ku Chile. Tikasankhidwa m'mipando ndikumaona ngati afikapo tizisamala.